Barşağa salam dostlar, sizler men sport janalıqtara videonu basamaz bir narnağadır gelip videoga like basudu umutpañızdar. Sol küyü turmada, bokşısı karsılasın birinci raundda bir soqqı men kulattı. Avustralya'da ötken boks keşeni basta ayqasında jerlikti jenilmegen iki prospekt bet-bet keldi. Solakay Liam Paro, Pancher Brook, Jarvis ben jekbe-jekti super jenil salmaqta, WBI global belbeuünü korgap kaldı dep xabarlaydı. Бул айқас күтпеген жерде бірінші раундта аяқталып қалды. Нокаутчи емес, Паро қарсыласын несінен тандырды. Алдымен ол джеб жасап отырып, сол қолымен тіке ұрып отырды. Ал Джарвис шабуылға шыққанда, аяқпен жұмыс істеп, кличке түсіп, қауіпті құтылып отырды. Үміткер кезекті шабуылды дайындықсыз жасаған кезінде сол жақ хукты өткізіп алды. Омақасынан құлаған Брок аяққа тұруға тырысты, алайды шайқалып құлай берді. Осы кезде торшы айқасы тоқтатты. Қазақстандық сымбатты боксшы ашық суретін жариялады. Қазақстандық боксшы Ангелина Лукас серунге шыққандағы ашық суретін жария етті деп хабарлайды. Барби қалада азды қанағат қыла алмаған адам молшыққа да разы болмайды. Қолымда барына мың алғыс шүкір деп жазыпты боксшысы Instagram желісіндегі сурет астында. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар.